Embiyan mon raddhin, raddhin embiyan ghânèka kaangghuy lakèna embiyan, ladhinè sè lakè' jârèya, malè ta' ngarjâ ngarang ka laènna. Halo. Adhu. Mon entar kamantènan, raddhin. Attassa ngangghuy tas branded. Branded. Makè la ta' andi' pèssè, branded, dit, dit. Branded kèng ollèna kredit. Kèng nèng è roma, adhu. Kaos sè bâdâ è dâpor, ojakku. Sè lakè' wah ngoca', "Arèya kaos apa ponapa?" Hah? Tapè embiyan mon raddhin demi orèng lakè' laèn, dengarkan, ta' kèra nyèyom bâuna sowarghâ embiyan. Ta' katoman. Hai. Embiyan nèka jangan pernah curhat urusan keluarga kepada laki-laki lain. Betul? Arè ko' malan arè, kè. Arè ko' tengtowan mon satèya. Sè binè' jhâ' curhatan ka rèng lakè' laèn, rèng lakè' jhâ' curhatan ka rèng binè' laèn. Karena itu akan terbuka celah untuk ada hati lain masuk ke hati kita. Pas lak-mapèlak, lem-malem, pas temmo a-WA. Sudah tahajud belum? Ya. Hei, halo. Merri mon dâri. Merri mon dâri. Yo, sapa, Cang? Si Bola. Merri mon dâri. Jadi, ngakan, Bang, ngoca', "Udah makan belum? Cepet makan, takut sakit." Duh. Can malaikat, pre. Harus saya tanya, "Sudah tahajud belum?" Padahal ta' abhâjâng tahajud, ya. Enten kaulâ mala'ana, ya, malè ta' pendidikan malolo, sabâb mon eppan bân embu'en ta' èpateppa', dâ' remma sè teppa'. "Wa kaifa yastaqimu dhillu wal 'udu a'waj?" Bagaimana bayang-bayang diharap menjadi bayang-bayang yang lurus, sedangkan kayunya bengkok? Nonsen. Omong kosong. Kosong omong. Kalam fadhi. Omong kosong. Duh, pas apèsa bân lakèna. Pas entar ka sudah tahajud belum? San la akabin sakalè, pas ta' tao abhâjângan tahajud. La pas anganga malolo. Tèdung malolo. Alako ta' alako. Adhu can sè binè'. Astaga. Ndè. Halo, adâ' buwân bettès bâdâ è adâ', buwân bettès bâkon bâdâ è budi, adâ' kasta bâdâ è adâ', bâkon kasta bâdâ è budi. Arè pidato ta' omes rè la. Èdingngaghi. Mon empèyan la jhât berjuang bân lakèna empèyan dari awal, bân binèna empèyan dari awal, itu berarti manusia yang sudah teruji, senang bersama, tidak senang juga bersama. Hah? Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Ya. Ya. Syukrul maujud, saidul mafqud. Mensyukuri nikmat yang ada, maka akan mendatangkan nikmat-nikmat yang tidak ada. Empèyan mon nyokkorè nikmat sè bâdâ, malarat sè ghering, Pak. Jhâ' la nyaman, odi'. Kopi bâdâ. Roko' sèpa'. Sapè la marè ngarèyaghi. Bhender, ghi. Makè kokosa ta' bân-srombân keluarga. Babungkol, Pak. Puk. Roko' napa ghânèka, Nom? Huh, ma' bân ta' merek, Jong. Ama bân ta' merek, sè penting ngokos. Buat apa bicara proses, yang penting menikmati hasil. Aku paham. Lebur ngara. Iyâ, padâ nè'-binè' rè mon alakè dhu paghi' tanya'aghi, yâ. Orèng asonnat bilân sakè', yâ, Kang? Ah, apa? Ma' tanya jârèya, Pak. Jhâ' nya-tanya'aghi.